Grazie. C'è qualcuno? No. Dai, dai, va! Dai, Sara. Sì. Ci sono pennarelli dentro. Serve? Sì, mi serve a Matteo. Ma stai scherzando? Emma. Fatti vedere, Serena!